Ngapa natena seng cape lammumma ri bangngia? Biasana tasinampe dulu niaki. Oi, nyanyi. Oi, kau cape la silalonnu kucarita. Berbo sinnia. Untu' kemae kontu? Nukana kapang tena pakuje'ne'? Heh, tena kukana tena, tena kukana tena nuje'ne', kukana battu kemae kontu. Oh, nakke? Iyo. Ri balla' ja iya. Wih, tena nusicini' Nasar pae menunrenni? Ih, nakke tau silalongku battu sambayang. Kukana tena nuciniki Nasar pae menunrenni, teai, teai anu nu. Oh, Nasar. Iyo. Niaki kucini'. Erokku meppa lattulung ri, iya mako angnganu ri helena ri bangnginrang. Oh, iya. Saremi deh rosa'bu na. Ayo. Iya na, tau sallo. Iya. Oke, paeng. Oh, Nasar. Oi. Masa nakana Ipang, erokko bene sare ruasa nampa natampilingko? Nakana Ipang, alle bene nampa natampilingko sinampe bangngi, pintallung. Ero' jako bene. Inai ero' nitampiling? Ikau ri Ipang nasareko dua ruasa nampa natampilingko pintallung. Ero' jako. Ih, taero namai kuta'nang baji'-baji'. Iyo. Tangki rini ya. Iyo. Tunggulo nakaraina Nasar mange tanisseng pintallung disa'bu nampa ero' gio' mae ri Ipang. Tanisseng kapang nanitampili. Oi. Oi. Ngapa nero' nusuro tampiling ri capel? Apa senane capel mae ri kau? Na tampiling pintallung beng. Tena nusuro tampilingko, elena kuinrang. Ero' pala tulung ri kau, ero' kana nia' nakumangei. Kana todong. Katuttong-tongolo antu ana'-ana', ri kodina punna canne gadang kare carita. Sako, oi, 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 tampo mesa korong kamempo-mempo rinne. Ngapa? Apa seng kukana? Nia' mo seng anne kusuroangko. Ih, angngapa ko kah? Nia' mo seng kusuroangko. Oh, nusuro? Iyo. Angngapai? Kammanne. Nuissengi nikanaya Sul to? Sul. Iyo. Erokko kusuro ne mae Rasul Maulana, appappalakka doe'na 200 ero' kuinrang. Ih. Ka tena sikali doekku 200. Ana mako rong pappalakka doe'na Sul 200 ero' ja nginrang. Mae ri Sul? Iyo. Tanya paeng. Iyo, toko sallo. Tena ja. Ih. Iyo, iyo, iyo. Oh, Sul. Nakana beng Ipa, akkulle beng nitaga-taga leppungkutta pintallung. Kurang ajara'na antu Ipa punna ero' taga-taga leppungkukku. Mae mako anjoeng, kana kiokko, ero' nataga leppungkuknu pintallung. Kate baine. Issemmi mamompoangi. Deh, deh. Mae mako tippa, ka nakke nibattu carita, singka nakana nakke sentena kubattu ri kau, jari battuko tippa manjeng rong. Kanapa naero' nutaga leppungkukku? Mae mako tippa anjoeng. Iyo, taimi. Oi, Pang. Apa sedeng? Ero' taga-taga leppungkukku. Iya, saya akkana kamma anjo mae kau. Apa nani accang? Ero' bene taga-tagala. Accang, mesako kau, Accang. Oi, Accang. Tena kulangngereki, katongoloka nakke tala, tena kulangngereki. Deh, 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 ngapa napappakamma anjo menana? Ini mesti ngerku kuta'nangko. Kepporo, katete tinro, mumpa-mumpa kamma janne talo. Tena kukana tinro, ngerku kuta'nangko. Ih, nasilalong kunri sigangki, nampa kamma poi. Kukana, ngerku kuta'nangko apa seng? Oh, kuta'nang. Tena nusseng nikana Yacca. Ammakku. Yacca. Yacca. Iya, temma, iya, Yacca. Ngapai, ngapai? Aku lihat pala tulung ri kau, sikali pi. Sikali pi nero pala tulung ri kau. Kammanne, mesako ri Acca di. Ih. Ana' inji Acca, tenapa nale'ba' bunting, siumuruka. Tena kukana le'baki bunting, kukana mesako ri Acca rong pala tulung anne di. Oh, namai ri Acca? Iyo. Ngapai? Bukan kuta'nangi. Kana, "Acca, nakana bedeng Ipang nia' anunnu, nia' sapeda berunu di, ero' kunginrai mesako rong ngalleang arung." Oh, iya. Nuissenji mae korong? Bagus semmi. Tosallo. Oca, oi. Oca, oi. Kimarasaiko? Apa kau? Nirku pangngangko battu ri Ipang. Apa injo? Tau larroi? Iya. Tau larroi? Iya. Masa nakana 200 taranu? Hei, Ipang. Silallona kupau. Tau mali kapang. Nakana 200 tarata. Tera, tera, Ipang, ambe. Ambe mo. Ambe itu nakana nakke. Kamai? Ini accangan tu. Ya? Kau apa maksudna injo kau kana kamma injo mae ri cape? Apa nakana mae ri kau sedeng? Nana ben 200 taraku. Katuppong-pongorang tena kukana roso' bolo' tarana ana'-anakku kana inreng sapedana rong Acca kana sapeda beruna. Iya tong, bolo tenja kukana. Bale-bale punna karua sabot tarana. Apa nakana? Iya, bale-bale. Roso' bolo' tarana. Tena. Katuttong-tongolo anne. Tea maki pelengering bemo. Mai, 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 mai. Ana'-ana' memang tong-tongolo. Baraniaki nakusuro injinne. Lampanna baji pasti pendengaranna anne. Accang! O Accang! Jo, punna battu bela baji palangngere'nu. Kan memang. Tena nutongolo. Sialongku battu bissa bangkeng. Tena kukana, tena nutongolo, tena kutana kana battu bissa bangkeng. Tena kutongolo iya. Kammanne? Angapa? Tena mesti nakusuroangko, ingka baji, palangngere baji-baji ronna. Nyakana. Dede kodong, kodina punna tutungulu nia' gadang kukana, nia' nakusuroangko anne. Oh, ingka palangngere baji-baji rong. Nah, disuro massing? Iyo. Iya, apai? Nisseng, nisseng nikana Sansiri. Nai? I Sansiri. Kami nangocci polo gang ri bangi-bangia. La ilaha illallah. Tena polo gang ri bangi-bangia. Tena kukana polo gang, kukana nisseng nikana I Sansiri. Oh, I Sansiri lompoa. Iyo. Ngapai? Ero' kappala' tulung anne. Akkulleko mangngerangi HP-na, ero' attalipong, nampa tena sikali kungngerang HP-na. Oh iya. Tau kusallo di. Tena kusallo. Baji'-bajiki batenu pau. Baji' minne. Bos Sansir. Oh, Bos. Sansiri. Oh, Sansiri, tunggu kamma. Apa? Ero' kupauangko. Apa anjo? Tentojo. Attentojo pilangngeri nakupaua. Iyo. Attentojiko. Tentojiko. Na ero' carita massukku, temoro lampai, nalanga maji. Lagi ero' carita, angia nih pabattu carita battu ri Ipang. Tegi laro ya? Pirang taung ri purakkang bena Ipang. Apa? Apa ri Ipang? Antara minjo ri kamanna. Injo nakutanangang, pirang taung maki purakkang. Ambe ri Ipang, antara minjo ri. Sambarang saya kapan naboya tangan. Mai Ipang anjo, kamma. Apa sih? Apa nakana ri sumpaeng ri kau? Ngapa nakana purakkanga? Nah. Apa nakana? Apa nakana? Nakana purakkanga. Katuttongo-tolo mentong ana'-ana'. Kukana pelangngeri baji'-baji', tena kukana purakkangko. Apa ji? Kukana ero' angngerangi HP-nu, ero' attalipong, nampa tena sikali HP-ku. Oh. A'balle-balle. Iya kana. To balle-ballei. Katuttongo-tolo anne deh. Apa? Tena jamme. Tuttongo-tolo. Jangan lupa subscribe.